Alo Lutsar. Tolong, adong Lutsar. Kaleb, Palua Johami. Kaleb, Mara Lutsar. Bayan Kaleb. serimu Lutsar. Kaleb. Boha doho di sekolah. Dengan. Tapi ajaib Lutsar. Meam-meam ahai, Kaleb. Al Lutsar si tukang sihir. Hah? Tukang sihir? Dilandang aku. Halai peneng menonton. Boy dodohat au. Oh, di lehondongamu. Las hian roham huida. Beta minum susu joho amang. Na adong do sihir-sihir nion. Kaleb, na lomo tu sihir, Jahoba, manang si bolis. Si Bolis. Tutu, dang denggan sihiri. Sogo rohani Jahoba tu sihir. Olo doho marmeam dohot musuni Jahoba. Tiki panombaon sasaripe. Dingot ho do natapar siajari. Ise maon. Si Adam si Hawa. Toho, diului nasida do Jahoba. Daong, mengada donasi dah. Hacirani Jahoba. Atong, songon dia do molodang diului ho Jahoba. Jala parmeam dohot musuna. Las manang hacit rohana. Hacit. Tutu, olo doho mambain hacit rohani Jahoba. Daong. Dang Allah membain hasirani Jahoba. Ido, omak beda ngolo molo dibain ho songoni. Molo songoni tu dia mata bainon. Malo doho amang, las hian rohani oma. Diboto ho do muse. Ise namar las ni roha. Jahoba. Tutu, holokian do rohani Jahoba tuho ala dioloi ho ibana. Boha molo hita. Marhua. Marsepeda. Yeay. Beta.